Здравствуйте! Сегодня наш 31 урок башкирского языка, и мы поговорим о частях тела. Итак, баш – голова, баш, муйын – шея, муйын, елкә – плечи, елкә, күкрәк, түш, грудь, күкрәк, түш. Эс – живот. Есть другое значение слова «эс», повелительное наклонение «пей». Эс – живот. Аяҡ – нога. Ноги – аяҡтар. Аяҡ – аяҡтар. Бармаҡ – палец. Бармаҡ. Пальцы – бармаҡтар. Бармаҡтар. Тырнаҡ – ноготь. Тырнаҡ. Ногти – тырнаҡтар. Тырнаҡтар. Далее. Сәс. Волос. Сәс. Сәстәр. Волосы. Күҙ. Глаз. Күҙ. Күҙҙәр. Глаза. Танау. Нос. Танау. Танауҙар. Носы. Ауыҙ. Рот. Ауыҙ. Ауыҙҙар. Рты. Ҡаш. Бровь. Ҡаш. Ҡаштар. Брови. Ҡаштар. Керпек. Ресница. Керпек. Керпектәр. Ресницы. Керпектәр. Ирен. Губа. Ирен. Ирендәр. Губы. Ирендәр. Бит. Лицо. Бит. Биттәр. Лица. Теперь несколько примеров. Уның күкрәге киң. У него широкая грудь. Уның – у него, күкрәге – грудь, киң – широкая. Уның күкрәге киң. Уның эсе ауырта. У него или у нее болит живот. Уның эсе, живот, ауырта, болит. Уның эсе ауырта. Аяҡҡа баҫты. Встал или встала на ноги. Аяҡҡа на ноги, баҫты, встал или встала. Минең башым ҙур. У меня большая голова. Минең у меня, башым голова, ҙур, большая. Минең башым ҙур. Һинең муйының оҙон. У тебя длинная шея. Һинең у тебя, муйының шея, оҙон, длинная. Һинең муйының оҙон. Был ҡатындың сәсе оҙон. У этой женщины длинные волосы. Был у этой ҡатындың женщины сәсе волосы оҙон длинные. Был ҡатындың сәсе оҙон. Һинең күҙҙәрең йәшел. У тебя зеленые глаза. Һинең твои, күҙҙәрең глаза, йәшел зеленые. Һинең күҙҙәрең йәшел. Һинең күҙҙәрең күк, голубые, күк. Һинең күҙҙәрең һоро. У тебя карие глаза. Һинең күҙҙәрең зәңгәр. У тебя синие глаза. Малайҙың танауы ҙур. У мальчика большой нос. Малайҙың, у мальчика, танауы, нос, ҙур, большой. Малайҙың танауы ҙур. Ауыҙыңды ас. Открой рот. Ауыҙыңды — рот, ас — открой. Ауыҙыңды ас. Ҡыҙыҡай ҡаштарын һәм керпектәрен буятҡан. Девочка накрасила брови и ресницы. Ҡыҙыҡай — девочка, ҡаштарын — брови, һәм — и, керпектәрен — ресницы, буятҡан — накрасила. Ҡыҙыҡай ҡаштарын һәм керпектәрен буятҡан. Спасибо, до свидания.